אין דעם יאר וואס דער רבי האט געשריבן די היום יום איז חשון געווען א חסר, איז ממילא געווען איין טאג ראש חודש, איז אין היום יום איז נישטא קיין היום יום פון ל' חשון. ס'איז ואל תפרוש מן הציבור, און אין דבר מלכות האבן זיי געשריבן אז מען זאל היינט זאגן די היום יום פון נעכטן פון כ"ט אויכעט. איז שטעל זיך פאר אז אלע אין אלע שולן פון אנ"ש אומעטום אין וועלט זאגט מען דעם היום יום נאכאמאל, נעכטיגע היום יום. איז מילא וועט מען לערנען נאכאמאל נעכטיגע היום יום. מסתם איז על דרך ווי תהלים אז אין א חודש וואס איז נאר כ"ט טעג זאגט מען תהלים כ"ט צוזאמען מיט ל', האבן זיי מחמיר מען זאגט אז מען זאל זאגן אין אין א' כסלו זאל מען זאגן כ"ט אויכעט. על כל פנים, מען געלערנט אין נעכטיגע היום יום וועגן זאגן תהלים שבת מברכים בציבור, און דער רבי שרייבט אז מען אין די באר די גודל הזכות פון די וואס זענען משתתף אין זאגן תהלים בציבור, און די גודל הנחת רוח למעלה פון דעם, ווי ס'איז מבואר אין ספרי קודש ואפס קצהו אין די קונטרס פון תקנת עמידת תהלים ברבים אין קובץ מכתבים א', און דער פירט אויס אז אשריכם ישראל ובכלל זה איז תתברכו אתם נשיכם בניכם ובנותיכם השם אלוהים יחיו בבריאות נכונה ובפרנסה בהרחבה גדולה ולרגליכם יבושו כל עדת ישראל שיחיו במחניכם הטהור בתוך כלל אחינו בני ישראל והדרת להם בגשם וברוח. עד כאן איז די היום יום. נאר איך וויל זאגן אז די הדגשה איז זאגן תהלים בציבור, בשעת מען זאגט תהלים בציבור איז די עיקר ענין די אמירת האותיות, דאס איז נישט אזויפיל די כוונה, די עיקר איז די אמירת האותיות פון תהלים. די זעלבע זאך איז פאראן אין חסידות, פאראן אן ענין פון אותיות הרב, פאראן א הדגשה די פארשטאנד פון חסידות, און פאראן א גרויסע הדגשה אין די שיחות פון פריערדיגן רבי'ן וועגן מדייק זיין אותיות הרב. איז ביי אונז זאגן די היום יום איז פשוט אותיות הרב, יעדע טאג דארף מען זאגן אותיות הרב.